Mon rèng lakè' selingkuh, kè? Dimma bâdâ rèng lakè' selingkuh? Lah, aro. Aro. Lu èdingngaghi. Arè. Lah, aro. Marè èding. Lah, arè, ya. Molèya ko', Bu, mon ghel-paghel dâ' iyâ, Bu. Èdingngaghi. Rèng lakè' nèka anyama selingkuh mon bur-lèburân bân binèna orèng. Tegghu'. Mon rèng lakè' empèyan, lakè' empèyan bur-lèburân bân binèna orèng, aro nyamana selingkuh. Ngartè? Kèng mon rèng lakè' abinè polè, aro bânnè selingkuh. Lah. Oh, ba. Bâh, empèyan ma' pegghel ka ghulâ, jhâ' ghulâ ta' abinè duwâ', Bu. Palang rèya. Ghulâ ghun mala'ana. Dhâddhi mon rèng lakè' bur-lèburân bân binèna orèng, aro berarti selingkuh. Kè mon abinè polè, bânnè selingkuh, abinè polè aro nyamana. Kè, mon ta' èdingngaghi, ra. Apal-pal malolo. Mon rèng binè' andi' lakè', paghi' bur-lèburân bân rèng lakè', bhâghus jârèya lakèna orèng maopon jârèya ta' andi' binè', selingkuh. Anapa? Jhâ' andi' lakè'. È dimma bâdâ orèng ollè andi' lakè' duwâ'? Ma', coba, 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 pèkkèr, pèkkèr, pèkkèr. Marè, ro? Ghulâ mateppa'a kabâdâ'ân. Dhâddhi, sè anyama selingkuh, perselingkuhan itu, mon rèng lakè' andi' binè', bur-lèburân bân binèna orèng, aro melanggar. Melanggar syariat. Ndak boleh. Nah, jârèya sè ampo dhâddhi carok. Ngartè? Tapè mon rèng lakè' abinè polè, aro bânnè selingkuh, aro nyamana abinè. Paham? Wes, mon rèng binè' la andi' lakè', pas ghi' apacaran bân rèng lakè', bhâghus sè lakè' jârèya lakèna orèng otabâ jomblo, jârèya selingkuh. Anapa? Karna tadâ' rèng binè' ollè andi' lakè' lebbi dâri sèttong. Ma' ta' dhâddhi rèng lakè' bhâi, ya. Mangkèn mon ètanya'aghi, anapa ma' terkesan tidak adil? Nèka bukan terkesan tidak adil. Coba empèyan andi' lakè' lebbi dâri sèttong. Mon pas ngandung, sapa eppa'na? Ko' terro tao apa cerdasen dokterra? Lakèna duwâ'ân, tello'an, pas ngandung sè binè'. Pas atanya ana'na, "Kemma eppa'na ghulâ, Bu?" Tao sakemma jârèya. Paham? Ini kan sè èkoca' Salome, satu lobang rame-rame. Kan ghânèka sè haram, kan? Ha? Nèka ghulâ ngabâlâ nèka pembelajaran, takan kadhâng rèng awam bân-sorombân kadhâng. Polana ghulâ ngèdingan kabhâr mangkèn nèka bâdâ rèng binè' kadhâng andi' lakè' tello'an. Bâbâ, bâbâ, dâ' ko' ma' abhânta mon tadâ', Bu. Tako' sampè' dâpa' ka kanto. Sanèka lho. Ngartè? Èngghi. Dhâddhi haram. Kenapa haram? Ana' enta' ètemmo status. Tapè mon bapa' aghâdhuwân rajhi lebbi dâri sèttong, ghuru sèrè sè ngandung, sèrè eppa'na, iyâ jârèya. Pagghun sanèka lè sè maksud Islam. Nèka bukan menyangkut hati loh, Bu. Kalau menyangkut hati ndak bisa. Agama ndak bisa bahas. Atè ceremmet, atè peggel, atè tamburuan. Ndak ada dalam Islam itu membahas itu. Sehingga yang disebut adil itu bukan adil dalam cinta, tapi adil dalam giliran. Itu. Ngartè, ghi?